Ruel Ronghang aphan apran karmut atum aphan kenep kangnang thekthedet ajok Bokakhat Police Station along erset prungset kachesong asai kedengpon. Ghonta 24 pardet aphi ta Karbi Anglong Autonomous Council atum karlitang Ruel Ronghang ahem humri dambang ave. Sonsi kedamtang Therepo niphai 24 Bhomkuru arni kangsam porphai 7 ra achitim malom jontu angthin kedo pangthek thekthe atum Ruel Ronghang aphan apran armut tekangdet aphi ta police atum kiri kenep kangnang thekthedet ajok kachesong amede Duarbagori lapen Bokakhat along ta hor chodot anpinlo. Lasonsi kachesong kedengcheng arni law and order atum nithom anbak apor nangpitha pu atengsi kachesong ingtonkoklo. Bonta kedamtang 28 arni anke niphli kechok arni puthot armu chepengthusi kachesong dengthulo. Laso ahut Bokakhat along tribal activist Pranab Doley ta kachesong along ardi pidunsi CM Himanta Biswa Sarma lapen CEM Dr. Tuliram Ronghang aphan pinrempon pusi hangtarampon. Kedamtang niphai 28 arni kachesong ahir dojot theklongsi Golaghat SP nangsun pen rat aphan lamchak pitekanglo. Bangso ahut nelitum bangphli anbak tebok terai amonit aphan kenepji aphan chesik dinglo. Lapen kaprek kacherapdun do tahai. Lasi nelitum aphan alomso apor nangpithutha pusi choningrithu. Jongsi nep ingnang thekthe binong pulo tangte nelitum kevangji urmi mate Monday arni pen indefinite strike padoji pusi rat atum sodak pen pherangke athengno lamthe chepaklangpon. Tangte non angton pen alanglitum alamthe pen le arjupon ik sinang. Assam Police kam nai! Kam nai, kam nai! Assam Police kam nai! Kam nai, kam nai! Pini arni an sitame longlelang, pini pen nithom an kechoklo, ladak thana atum nelitum an nangchaklo, nithom nangji pulo mati, lasi nithom an choklo sitame pini arni an sitame jo. Pathi amonit aphan an tame nanglongpi thekthelang, lasi dong pini kelongvek nangpo, lasi mi ako kelong nangpathi pivek lo, pathi pivek lo, lasi mene pat komat sita pathi pi ma lang, pathi pivek nangji lapen longvek nangji. Nelitum kelalo la pini kevang achesong. Arleng non bang aso non, komat sita pathi pi ma laphan pathi pivek nangpo la alon neli amen ke. Pini arni an sitame jo, thana pen sitame report nelitum aphan 15 days an nangji pu, pini an sitame itum report nelitum aphan postmortem a-report sitame longlelang. Lasi itum aphan prapjin ta laso report aphan laso rat. Lapen la komat si kepathi ma lapen la pathi pivek, lapen aphan longvek oi. Nang jok nang longvek pute ladak police an nangne, Assam a-police an nangne, forest an nangne, nelitum aphan ajat an nangne. Ne ma sorkar meeting kedo nasi ke, hem kachevang nasi ke thi komat si pathi ma lasi. Komat si nangpathi pi ma la nangri pivek oi Karbi Anglong atum Autonomous Council pini arni an ta kopisi kangsamrilo. Pini arni an ta kopisi kedo ajoilo. Ne sopo ta bi-ek lang, ne ke ningkan kethom pen lang koson ne chala po. Ne sopo ta bi-ek lang. Nephan pini arni an ta nephan tang kirap avelo ma. Lasi CEM Tuliram Ronghang nangpi apotsi nangkangsamrilo. Lasi nangvang ala dani tang chesong along paledun ra. La komat si kepathi ma laphan nelitum aphan nangpalong pivek oi lapen phasi nangpi pivek oi. Nelitum aphan ningduk ning-oi nangkepatot. Koson nelitum aphan. Laso apotsi ningkan ni ai lagi lapen nelitum longvek nangpo nangpathi pivek oi. Phasi pivek oi, chorni ni cham oi. An lo la. Pini nangtum kachesong aputhak nangli than tha. Pini kechesong ke nelitum ke la long nangpo. Nahok pen seta nangri pidun nangpo police atum seta. Lasi neli ke ekdom lo. Oh, lasi longvek nangpo pini ke. Oh, ako longlo pute pathivek nangpo so monit hangke. Nahok pen sitame rivek nangpo. To, ningje no oi. Apor jipi pen dak labangso keduk kesung along nangcherap chetodun apot. Lasi pini itum dak protest nangkok labang ke kedamtang alanglitum akorte Rovelson Ronghang alangliphan pangthekthekthe atum apran karmutdet ajok. Pini arni an tame niphli chok-et sitame thang aklu longle, thang alam longle, laso apotsi nelitum pini vang nangkoklo. Je police atum klem thekthe pu labang pupe sitame kopi pusi klem thekdet tenta klemkledetlo. Labangsi ning keduk. Mane therak meme. Maldar amonit aphan le kilo plot ke nelitum ning dukpik. Laso ning duk pini nangchepaklang aphansi nelitum dak vanglo. Lapen pini dak kevang atum an sitame mane kijui aphan le kevang kali, dak nelitum akangsai longvek nangji, nelitum akorte Royerson Ronghang aphan niyai longvek nangji pusi kevang. La police atum pen kopilo nangchechak det? Police atum pen nelitum aphan adet nang-endunlo, pini penap pusi adet nang-endun. Sita nelitum pini penap abang ke inghongpo. Pini penap chok kali, nelitum Deobar an ke inghongpo. Deobar an inghongpo, Humbar arni an jongsi nelitum thangnat longle pulote, nelitum sodak pen chesongpo, lapen nelitum dak kachesong mane, jitialoke hala kepathivek pangthekthekthe amonit aphan nep longle tik abang nelitum dak pen thurthe pu abangsi nelitum labangso nanglitum a-channel along abangke nelitum la-ansi lamchak. Nelitum abangke high level abangke chinidunde, kopi dong klemde. Sita ning duklo pini arni tame nelitum dak kachesong arat atum athengno abang theklongledet. Laso apotsi ning duklo, alanglitum vang ra jakong nangpidun asonte. Man pen dak det kalilo, Kakojan arat det le, korte det le kesung kali, kepho kali. Ilitum Karbi Anglong arat atum vangsi dak nangchesongdun nangji pulo. Lapen ili laso channel hoi, nanglitum channel hoi pen ili pachini kangtung abangke non kevangji Humbar arni. Humbar lo lipung te 1 tarik puripo bo. Niphai 1 si puripo April. Laso arni abangke nelitum kachesongji. Kachesong mane justice longle tik mane nelitum kachesongji apotsi halaso arni abangke Duarbagori adang thepi amonit sitame ilitum Duarbagori angkang a-Karbi ilitum akorte Royerson Ronghang si apran dam nanglo apot alangliphan akangsai kepipiji aphan ke alangtum sitame dak Duarbagori arat sitame nangcherapdun nangji. La-an chot Duarbagori chot chot kali, Karbi Anglong adangpi ke kedo-an social organization pen chenglok, student organization pen chenglok, kaprek kaprek organization pen sitame alangtum ta vangsi nangcherapdun nangji pu abangsi neli labangso nanglitum a-channel pen neli kachiningriji nening hang lapen sodak pen alangtum achiningri abang lalo, nangtum vang ra nangchesongpidun tha. Anut kaprek kali, ilitum akorte si bang pathilot ning duk meme lapen alangliphan justice pini arni ta longledet, lasi kepalongji aphan nanglitum ta vangtha pu abangsi neli chining.